Taoh wo ang joto bo elaka wo tongnai, bo Kanchanpur seat wo maisinai rao no joto no samchumo le, bo keha TSP party no betha khe hamya pho sanai bang ha, kaham pho sanai tong khna. Abo dei khe ma rao no joto no sa samchumo le, kaham bai hamya, abo no joto no ta se rungnai, mchi rungnai, buji mai nai hing ye ang asa ou. Are ong pho, boro wo ang bari khe samchumo khe, Songkor hing ye naiha no le raja le lakhaoh si ya, raja le samung nang ya, are hing ye withdraw di hing ou. Khe withdraw mani bthai le kma karon baoh ye? Withdraw nai khe bung keha raja ro phai tong ou, kaham khe chung no bung no la ye, jabai jabai la ye, nrao boro bahcha phaiga di hing bahcha ri ye, takhu noi se nang le, army nang ta phehlai di, nang kaham khe tonglai di, kaham khe tanglai di, nung no pho ang bera khuinang ya, nung no pho ang noihkhlai toing ya. Are hing ye bung sa ye mya khe yo ni, bung phai phuh wo ni mangsa khe khuinang, hamlai ri ye khuinang khe, chubai larai ri khuinang khe, bari khe chung hampanda, boro keha bai keha resa resi saphihlai yama bai chung nal khe ongthangmaimo no bung khenang ya. Khenang ya ma thaohphi ya ye, bung je bo Thaiphiong bai Omotoi marka no haingsu la ye sa ye, Omotoi no khe yak wo kho sa ye, je brouh bo Omotoi no sunai, bung se aini brouh. Je brouh bo no su ya le aini brouh ya. Are hing ye bung sa ou. Khe abo dei samo dei no Songkor no khe noihkhlai khaoh ye toing ou. Khe ong ba ye chung bo no ma sa ha, bodei khe chung no thungmo le, boro chung brang klangnoi, akhe chung elaka ni brouh, chung phehlai tong ya, phehlai rinai le yarungmo le brao se, khe Songkor pho Motha ni brouh ya phung ya, jang bung pho Motha ni brouh ya le ong ya. Sbo khe original, sbo khe nokol, bo no salai ye chung phehlai ou. Khe nai nai khe bung pho nokol wo ma kroi, jang pho original wo ma hing pho original pho, bung nokol ong khe bung pho nokol se ong nai. Kmang mi, brao ni signature, brao ni issue bai se, brao kmang mi issue khe ye, bo no nung thanng ye bahcha di hing phi, nokol se jodi ong khe, bo le nomination ri ye pho thik ya, nokol bai ong khe. Kuno din nokol manoi le, abo le accept khe ya ongmo, brekhe bung no le accept khe phi hing khe, abo le nang pho si ou. Mang mi bini nokol tong khe accept ong, abo no mchi ye la ye, chung joto mchi nama hingmo le bo sei. Akhe ong ba ye TSP pho bo, IPFT pho bo, Tipra Motha pho bo. Brao bo dol tham, dol tham wo se dol ha le koi. Bo dol tham wo dol ha ongphi tong ye, bung khe brekhe nokol hing yagphi thanng. Bo no se ang joto no sirim chumo. Are ong ba ye being nokol hing ha ba, nokol pho onggra thou, being bu le raja ni brouh ya pho hinggra thou, raja ni brouh ya hing ye tong pho, joto no ang ma kabomo le, jati bai ha no hamyag mi khe, jati bai ha no maya ong mi khe, jati no khasa mi khe, chung, ong ya khe yo samo ni mote dei yo, nrao le jati yo pho kau baha kroi, thangsa mai ya, kmang mai ya, bodei ticket seihlai ou, nana rokom ou, bodei khe sa ou. Khe chung bsa ha lachima sa, soronnathi rao no saphi ha, bsa ha jora wo, bo soronnathi rao ongphi tong hing dei khe, nougkha sasni mai ma chá ya ongphuh wo khe soronnathi rao mchi nai na, bodei rao sa khuina ou. Khe bo bai le chung hamlai mai ya tham sei. Akhe ong ba ye, chung no noihkhlaimo dei no chung pho phaing thoing khaoh ye, withdraw khe di hing pho, keha pho taoh jora pho withdraw khe mani kau saphainai kroi khou. Nrao nung keha withdraw khe se tongphi sti hing ye. Akhe ba, brekhe hamlai mai ni. Khe bo ye se chung kha nang khaoh ye, kha sa khaoh ye, bo sisa jora wo brouh jati manang wo, elaka manang wo khasouhmo brouh no khe bo riphi ya. Jati manang wo khasouh yama brouh no khe riphi ou. Bodei khe bo ye se chung bkha wo dugu nang ou. Chung khasouhmo no ri khe, elaka brouh joto bo bung no se ri di hing ye mthoh boi ni rikhlaiphi tong pho, resolution hoihkhlai tong pho, abo no accept khe la ya ong khe ba, jati no phehlai ri nai ba chung, chung ching chung phehlai mde klái no. Yarung wo phehlai ri tongnai tong se chung phehlai ou. Himba brang bung pho yaphaih hoih yagmo accept khe ye ong sthou hing ye registration khe ye hoih yagmo ong ya khe bung brekhe mai bi nai ticket. Brao yaphaih mi se mai mi nai koi. Ma bung ba lama rao wo bung lekha mai mi, gian tong mi hing ye, computer kari tuiphai mi de no. Abo no se nrao joto no samchumo. Khe bo ye chung ro saphihlai tongnai kroi, phai di, joto se bkha thangha khe ye, being jati manang wo chung no noihkhlai khui pho, chung pho jati ongmo kau baha tongmo no phnuh nai khe, Songkor no chung vote ri ye pai ri na, Thaiphung marka hing ye bkha ta bai di, Songkor pho pai mi khe, raja lasao ya youh ya, ar khe ma lama tong ou boro. Khe bo ye se, bo songthang wo se song ha. To nang je CPM khe tongnai rao si ou. CPIM, CPM, akhe Forward Block bo ba, je pai pho, chem thanng pho CPM ni brouh, pai tong khebu CPM ni supporter wo se tongpai mani. Brang no nuh ya, nuh mai ya, nuh khui se mai ya. Ma mi brang le yakphang ching alliance ong saphai mi. Himba mmung le juda juda no. Abo dei chung pho mmung sa juda ong nai mi se, Motha se, keha pho Motha ya ma kroi, keha pho hamyag ya ma kroi. Raja no hamyag ya hing ye chung sam kau ya. Khe bo ye raja ni against wo batai naiha hing yagmo le, batai mi de klái klái ya le, sbo batai mi hing samai nai. Brao se ri ya khe batai, bataimo brao ri ya ma no chung seihla mi khe, chung tre party no ong ya mani, pura puri nirdol hing ye chung bahchamo ya, brao ri mi se mai ou. Kheba chung brekhe mi boro wo, bodei khe nirdol kláiphi thanng. Akhe bo no miya, joto no ma sa ou, phai di chung, je jat hing ya tong pho, Bru no khuikhlai te pho, o naiga di khe bini dol mon, keha EM ya de, bini dol keha sub zonal chairman ya de, brao no asuh saohka te ye, chraiha rao no sa di khe sakhaoh ye, keha EM sle bung pho. Hangko nung phai di ro, bahchagra di. Nung bo bung no pai ri di. Nung ticket saingmo, o tre kchu wo nung no ticket nang yamo bai nung no kchu wo yakma ri nai. Bodei khe sa khe, bo ba khnathaomo de ong ha. Khe chung jati ma no se lachi nuh ou. Bung lachi nuhmo thaoh ya, chung pho lachi mi se abo no. Khe bodei khe sa ye, brouh no phil mi. Khe bo ye, bo ni bsing yo chung, ang joto no samchumo le, phai di, khaha nal khe ong nai hing khe ba. Khe ba bung no pho withdraw ri di hing nang joto jonogon, nrao joto usom rao pho sa di. Nung se withdraw ri phi sti, bung chrai hing phi pho, bung no la phi sto. Keha suh de abo kau le baihkhouh ri, kau keha pho baihkhouh ri ya. Ar khe bo se para para wo ma sa ou, Thaiphung phai khe para hah ri ya, Omotoi phai khe keha hah ri ya, akhe pho salai tongnai kroi le. Are bo ye chung joto no ma samo le, phai di chung kha thanng hang na, kha ba hang na, thangha khe chung tang mi khe, bo Songkor je khe pai nai. Ar khe bo ye soronarthi rao no pho lachi phnuh khui na ha, tongsao di, hing ye abo bung phetma hor ching yo phone bai khe salaipai ye, tongsao di, ang thanng nai. Pa manoi je khe pai ye, bung no yak du hoih ma rao zai khe phi tong pho, tanang ya. Ong khe bsa hanjora brom, brom kroi khe ye, dam kroi khe khuinang. Abo dei khe tong ba ye, joto no ma sam se. Are ong mi phai di, bo Songkor no brao nang yag ya ong pho, chung le jati yo nang ou hing ye hingma le, bo Thaiphung marka wo no chung vote su ye pai ri la na. Abo dei khe bini thing yo simo, rungmo, tongmo ni bo ye no, abo dei ma brouh no le kakhai tong ya khe ong ya hing ye brao le choungmo ni bthai se. Abo dei khe no skang phuh pho, ADC somoi yo pho, keha brouh no ticket hoihphi ye, ong ha, nung no ong sthou hing hoihphi ha. Yakgu khe Chakma no, Hemonto Chakma no riphi ye, aro pho phelai riphi ha. Khe ba bodei khe thung te, bodei khe thung temo no se chung khe khathoi ye, pai ha. Bo raja sisa phaimo, soronarthi ni vote sumai ya ma chrai bai, kmai, khnai bai, lo phaimo no se, pai ha hing se, vote, Philip le vote pai ha hing se, bom saolai ye kha kaphi tong. Abo bai khe le ong ya khou, yaphang phuh wo, bo IPFT rao, IPFT rao Delhi yo thanng phuh dei khe, taoh le pura puri chung no le state land hingmo, pura puri rajyo ri ha hing, nouhboi nouhboi nouhkhlaboi nouhkhlaboi bom sau thanng ye, baihsa khaoh ye chomo karong thanngmo. Ang phuh wo ma sa ou, bre, ha maimo pho brekhe bazar thanngkhlai mui kroi hing mlai pai tuimo dei khe maiphi thanng na mi. Are hing samo dei song thanng ha. Khe bo ye, phai di, chung joto kau baha kau thanng ha khe, bo ayong ha no vote ri se pai ri laruh sna hingma hingmo le, bung no pai ri mai mi khe, chini Bru kau bahangmo, chini Bru kau thanng ha tongmaimo, chini Bru yapri thanng ha tongmaimo chung phnuhmai nai. Chini Bru pho kau sa ye dam tong thanng nai. Taoh wo nai di chung no brekhe khe tong ya. Oro Santi Bazar bu bodei se, Korbo wo bu bodei se, aro pho je paima sombop kroi, oro Korbo wo bu paima sombop kroi thanng khe, ro chini thing bu paithao thao, paikhaohmo zaga. Ro le selection bai pho khelamaimo dei khe ma zaga wo khe knoi pal tanglaimo no phehlai ri phnang kha. Bo ba brang knoi phehlai tong de. Ba chung jonosadharon de phehlai tong. Brao ticket ri ya ong khe je keha no, keha se ong ha, nang ta saphihlai phi sti hing ya bo zaga nching yo, central nching yo chung no hoih hoih mi khe, chung pho songkor nung ya khe, vote ri mai ya pho sanang mai ya, chung pho philip nung ya khe, mane mai ya hing pho salai mai ya, philip mai khe philip no chung mane no ma su nai, wakcho dei pho bung songsa khe chung mane la mai hing no naisao tongmo no abo dei pho khe phi ya. Elaka brouh boimo boya le ta saphi sti. Khe bai se joto no ma sa ou, joto ni bkha tikna ong di, taoh wo nung jati no kha sa mi khe, jati no hamyag mi khe, jati le kau baha kroi hingmo no, baha khe phnuh khe boro pheh nang nai.